Sen kim olmağa isteysiñ? Meraba, menim adım Edem. Ya seniñ adıñ ne? Kelecekte kim olmağa isteysiñ? Aşçı ya da ressam? Qurucı ya da ekim? Belki uçucı ya da belli futbolcı olursıñ? Kel, çeşit zenaatlarnı, qırımtatarca adlarını ögreneyik. Oyunnıñ soñunda ise men kim olmağa istegenimni aytarım. Ekim. Fermacı. Ressam. Çalğıcı. Polis hadimi. Boyacı. Poçtacı. Yanğıncı. Maşallah, qırımtatarca zenaatlarnı bile ekensiñ. Endi ise er bir zenaatqa kelişken yerini tap. Studiya. Ekimniñ iş odası. Tarla. Yanğın maşnası. Sana. Tamir etilgen oda. Polis maşnası. Poçta. Maşallah! Endi ise men saña kim olmağa istegenimni añlatırım. Men seyahatçı olmağa hayal etem, dünyanıñ er bir ülkesini ziyaret etip, er kesge Vatanımız Qırım aqqında hikâye etmege isteyim. Qırım Junior saytında körüşkence!